E último aksidente fatal ku ta tin ta ta de La Sallestraat. E ta konosí pa ta un zona di 30. Tin hopi bòrchi ambos banda di e kaminda poní ku ta bo ta den un zona di 30, ke men 30 kilometer pa ora bo tin ku kore. Nos a keda mas ku pregunta ku kontesta. I tambe nos pregunta prinsipal ta ki señal OM ku Minister di Hustisia òf e Parlamento tambe i KC ta mandando ku e situashonnan aki. I kiko nos ta bin hasi ku e koki? Ki dia nos ta duna e prioridat pa bai sinta huntu ku Minister, ku Parlamento, ku tur e stakeholdersnan i hiba un kombersashon serio i bin ku solushon? Solushon tin, pero ya, nos por keda sinta na mesa, trese solushon, nada ta wòrdu hasi, kiko nos ta warda? Tin hopi, ta hopi kos ta pasando ku tráfiko ku mester wòrdu drechá, ku pa nos por baha e kantidat di aksident i tambe drecha konosementu en general di tur e manehadornan. I tambe e kontrol nesesario, pasobra ya, nan ta bisa ku als de kat niet thuis is, dansen de muizen op tafel. Esei tambe bo ta wak e efekto di esei. Polis ta hasi su bèst, pero nan no tin mankracht sufisiente pa hasi el. Dus, solushon sa duna kaba bia pasá. Nos por hasi bijvoorbeeld e tradonan di city inspector ku Manon Pieters mee a bisa den mi programa ku nan tin añales ta warda riba e opleider di buitengewoon opsporingsnaam, pa nan tambe por yuda ku e overtredernan di tráfiko, pero tambe e personal di Aru Parking, por ehèmpel, òf di DTP. Bo komprendé? Solushon tin, pero nada ta wòrdu hasi. Dus, djaki nan mi ta hasi un petishon trobe. Nos ta wardando ainda riba invitashon di Minister di Hustisia, di Parlamento, pa nos por sinta na mesa pa atendé ku e asuntu aki urgentemente, den mi opinion. Pasobra koki nos ta bayendo di Guatemala pa Guatepeor. Bo komprendé? I ta sintando, dialogando i bin ku consensus, ku solushon, so nos por drecha koki. Si no, e ta keda bai atras i e ta keda bira pió.